Leitungah i nuntakna a hamsat luat mahmah ciang ahi zongin ah, natna sanna i thuak ciang ahi zong, i lungsim a tapzan mahmah ciangin ah Topa hoihna, Topa in a thakin ah hong muhsakna tampi om hi. Tuni-in ah ute naute, innkuan sungah i mimal tungah i haksatna tampi om ding hi. Lungsim tamzan in ah Pasian mai-ah i kisunkhiatna tampi om ding hi. Tuate Topa in hong guaksuaksak lo ding hi. Denin ah i lasak mah bangin ah, kumpite kumpi, topate Topa a neite hi hang. A vanglian Pasian a neite hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah Mission Sunday ah mission nasepna tawh kisai a beisa nung kum 2022 in ah tampi ka na gen khin a, tukum in ah siapa in hun hong piak kik tak ciangin ah Pasian in ah hong piak kammal pawlkhat om khin ahih manin tuate kan hong gen sawm a, a tawpna ah mission, hum mission dan pian tawh hong khup nuam ing cih a masa in ah hong gen nuam ing. I hun teng paito zetjet ahih manin ah Lai Siangtho simna nei pah ni. Tuni Mission Sunday ah i lungngaih khop ding le thukhupna nadingin ah kong neih nop Lai Siangtho bulphuh in ah Jeremiah a lian 21, a neu 8 le Jeremiah a lian 21 mah a neu 11 panin ah 14 dong hi in ah a lai-ah ka deih gual nih hong sim ziau ding hi. A masa in ah a neu 8na ah, en un, na mai uhah nuntakna lampi le sihna lampi ka khung hi. Na mai uhah nuntakna lampi le sihna lampi ka khung hi, ci-in ah Jerusalem khua ading Topa in Jeremiah tungtawnin ah a na piak kammal hi. A nihna ah, 11 panin ah 14 ciang a gen nuam hi in ah, ahi zongin ah 12 a laizang teng danin ah hong sim ning ei. Mi bawlsiapa khut sung pan a bawlsiatpa honkhia un. Mi bawlsiapa khut sung pan a bawlsiatpa honkhia un. I simkhiat kammal tuni-in ah mimal kim adingin ah Topa in hopihna kammal hong hisak ngiat ta hen. Ki-apna nei masa ni. Vanglian Topa, tuni-in ah Topa nangma kammal nong gupkhiatna thu, nong tatkhiatna thu, kote tang dingin ah nong sepsakna thu, nong zawhsaksa thute Topa khatvei lungngai khawm kik ding ka hih manun, keima nuntakna mahmah Topa thakin hong zang ngiat inla, ka lungsim ka ngaihsutna le Topa ka kam pana a gingkhia dingte khempeuh nangma kammal hong hisak ngiat ta in. Jesu min khat bek suangin ah nangma khut kawm le suak kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. A masa in ah tua sungteng zani tak zong Sia Cin Cin pawlkhat hong gen khin in ah, tua sungteng i Lai Siangtho simna i etna tungtawnin ah tawmkhat a masa in ah hong gen nuam ing. Tuni nai 3 sat ding i pan ei maw? In ah, i nai ei a kilaih nai lo, biakinn sungah kilaih nai lo manin ah biakinn sungah nai mah i zat kul ding hi. Tua manin ah nai 1 om lai. In ah mission tawh kisai in ah nungkum in ah Jonah tangthu ahi zong, a tuamtuam tawh thugenna tampi ka na nei khin a. Tuni in ah mission i cih leh, mission in ah, missionary kuankhia, gammial sem, a a vakna panin ah a zingna munah paikhia cih thulu le tuni-in ah Topa in nang hong zang nuam hi cih gawm pianin ah thu hong gen nuam ing. A masa in ah tua sungteng i Lai Siangtho simna ka lungsim hong vut mahmah leh Sani thungetkhop ahi zong, ENM ah ahi zong, ka paina khat peuhpeuh ah thu ka gen ciangin ah ka gen det ahi khaici ahi Noah tawmkhat ka na gen nuam a, Noah hong pianna thu Kain le Abel panin ah tawmkhat a thu in ah tawmkhat hong gen nuam ing. Leitungah Pasian in Adam le Eva hong bawl khit tak ciang mawhna hong nei uh a, mawhna tawh hong kidim uh tak ciangin ah Pasian tawh kikhenna hong nei ta uh hi. Ahi zongin ah Pasian in ah tua a bawlsa mite it mahmah ahih manin bang na ci hiam cih leh, Adam aw, koi-ah om na hi uh hiam ci-in ah khatna ah na na zong hi. A nihna ah tua bangin ah Adam le Eva in mawhna a na bawl khit tak, Pasian tawh kikhenna hong nei khit tak ciangin ah Pasian tawh a beisa hunin kikhawlkhawmin, Pasian tawh a beisa hunin ah tonkhawm, kihokhawm hi ta mah se leh, hih bangin ah singgah hong nek khit uh tak ciang Pasian i a pai a kheging zong lau-in ah hong buh uh hi. Ute, nuntakna sungah Pasian i hong piak sep zia ding, bawl zia ding, kalsuan zia ding ahi zong a tuamtuamte i sep loh, ei ut bang i gamtat, ei ut bangin i kampau, ei ut bangin i om tak ciang khatna ah Pasian aw i zak kik ding pen kilau thei hi. Ahi zong hih pen koi pan hong pai hiam cih leh dawimangpa khemna sung panin ah hong pai hi ci-in ah gen nuam hang. Tua panin ah leitung mite hong paisuk, paisuk in ah Pasian in ah Adam le Eva bawl khit tak ciangin ah ta hong nei in, Kain le Abel hong nei uh hi. Kain a sanggam, Kain le Abel in ah biakpiakna hong pia in ah Pasian tungah a hih theih bang un ah Pasian tawh biakpiakna hong piak tak ciang Pasian in ah Abel biakpiakna sangin Kain biakpiakna hong san loh tak ciangin ah Kain ahih leh a sanggampa tungah heh in ah a sanggampa thahlup dingin ah gam sungah hong paipih in hong thatlum hi. Bangzah takin ah Kain in ah a sanggampa a thahlup zenzen hang Kain biakpiakna sangin ah Abel biakpiakna Pasian in ah namtui sa zaw, sang zaw ahih manin tua biakpiakna pen bei tuan lo hi. Adam le Eva in ah ta hong nei kik in ah a lian li in tapa khat nei a, a min Seth ci hi. Bang hang hiam cih leh Kain in Abel that ahih manin Abel tangin ah Pasian in kei hong pia kik hi ci-in ah Adam in a ngaihsun kik mawk hi. Adam biakpiakna kisang ahih manin a zenzen in ah ama nuntakna a kithatlum lo hi leh tampi a senpi ding hi napi in Kain in ah Abel a thah khit tak ciang ama biakpiakna kisang khin ahih manin ah amah pen kiguak suaksak tuan lo a, ama tang dingin Pasian in Adam le Eva sung panin ah suan le khak pia suk in ah Seth pia kik veve hi. Ute naute, i nuntakna sungah a beisa in ah hamsatna le dipkuat patauhna, gentheihna tampi mimal le innkuan in i thuakna om ding hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh Topa nang a dingin ah thupha lianpi in hong heisak nuam hi zaw hi. Halleluiah. Seth in suan le khak hong nei sukin, tapa suan le khak hong nei suk, hong nei suk. Seth tapa Enoch, Enoch tapa. Hong sim pak ni, ngah pak ei. Enosh tapa Kenan, Kenan tapa Mahalalel, Mahalalel tapa Jared, Jared tapa Enoch, Enoch tapa Methuselah, Methuselah tapa Lamek, Lamek in ah tapa hong nei in ah Noah hong nei hi. Noah ahih leh leitung samsiatna a ngahsa leitang hi a, ahi zong samsiatna a ngahsa leitang ahih leh Noah hangin Topa'n hih leitang thupha pia kik ding ci-in ah Adam in ah upna tawh pulak hi. Tua panin ah kua hong paisuk lai hiam cih leh, Noah hangin ah leitungah mi khempeuh a maimang ding kim lai. Leitungah mi khempeuh a maimang ding kim lai. Pasian in Noah, amah le a innkuan, leitung buppi a dingin ah khaici dingin Noah bek deih hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh leitung mite kisia lua. Amau deih bangin a gamta, biakna a tuamtuam zang uh. Tua ahih manin ah Topa heh ahih manin, hih takah leitung bup pen tuipi tawh, tui tawh leitung sawp dingin ah, hu a nei khempeuh, hu sang khempeuh beisak ding hing ci-in ah Pasian in Noah kiangah vaikhakin teembaw hong bawlsak hi. Ute naute, Pasian in Noah teembaw hong bawlsak a, ahi zongin Noah teembaw bawlna ahih leh, khatna ah mite lamet bangin ah Noah in teembaw hong bawl lo hi. Noah tung panin ah Pasian in khaici a thak deih ahih manin, Noah aw, teembaw bawl inla, a sungah no innkuan le na tate, a zite lut un. Tua khit tak ciangin ah leitung bup ah a nungta a kipiangsak sa khempeuh ci hi. A nupa, a nupa in ah khaici dingin ah lutsak in. Leitungah mi khempeuh si ding, ganhing khempeuh si ding, maimang ding ahih manin Topa'n khaici thak pen Noah tung panin ah la nuam hi. Ute naute, tuni-in ah nang nuntakna tung pan, no innkuan sung panin ah Topa'n khaici thak hong posak nuam hi ve aw. Nang pen Topa'n khaici dingin ah hong koih. Nang pen Topa'n khaici dinga hong piansak. Bangzah takin ah kicing kei ta mah se leng, Pasian mai mu zo kei ta mah se leng, Ka tuithawl pen an bung dinga hong kileisak hi. Ken tuithawl a zang. Ka buk khuh siang nai lo ahih manin ah hong maisak vo. Noah tungtawnin ah Topa'n khaici thak leitungah koih nuam ahih manin ah hih bangin ah hong bawlsuk hi. Pasian in leitung bup sawp nuam ahih manin hih bangin ah hong piansak tak ciang, kuate hong sim hiam cih leh, kuate hong si hiam, kuate hong maimang hiam cih leh, leitung bup ah nuntakna hu a nei khempeuh a beimang ding hong hi ta hi. Ahi zongin ah zan nitak, khatvei nitak ah i cell group ah i gen ahi. Pasian in ganhing khempeuh sumaimang nuam hi napi in, kuamah in a muh loh, kuamah in a theih loh, a niam penpenna munah a om tui sunga ganhing khempeuh pen bangmah kicih lo hi ei. Tui sunga a om ganhingte bangmah kicih lo. Leitungah nuntakna hu a neite ading ahih leh bang piang hiam cih leh, sih nading hi in ah kithahna hong piang ziahziah ta mah se leh, tui sungah a om, a niam mahmahna munah a om ngasa nuntakna a neite adinga leitung bup pen amau adingin ah gam lianpi hong suak ziau mawk hi. Denin ah cell group 3 te hong lasak a chorus pen hoih sa mahmah, hoih sa mahmah. Topa Jesu pen a kibawlsiate hong kaisang, lamsang ding, a kinenniamte hong lamsang ding, mite in a pampaih mite hong la ding, hong tankhia dingin ah, kha sungah a zawngkhal mite, kha mittaw mite, taksa damlo mite damsak ding, na khempeuh kicinna a nei in ah Topa Jesu leitung hong tuaksuk mawk hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih i cell group a i Lai Siangtho simna ka sung hong vut valval, Kain le Abel biakpiakna, Kain biakpiakna a kisan loh hang, Abel biakpiakna kisang a, Kain in Abel a thah zenzen hang, Abel nuntakna ahih leh si a, ahi zongin ama tangin Topa in Seth pia kik hi. Seth sung panin ah suan le khak hong paisuk, hong paisuk a, suan le khak hong paisuk, hong paisukna ah Topa in leitung bup, Topa maipha a mu ding mi tua suan le khak sung panin ah piangsak hi. Johan a lian 15, a neu 4na ah, kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh ka hong kizom paisuak ding hi, ci ei. Kizom paisuak ci ahih manin ah, ute naute, kizom paisuak lo pawlkhat om kha hi ding hi. Kei tawh hong kizom paisuak. Nungkal in ah Facebook ah khatvei, YouTube ah hunzatna khat ka ngaih, Sia Kham Khual in ah bang na na gen hiam cih leh, a thugen hoih ka sak mahmah, ka thangah mahmahna khat hong gen kik leng. Company khat ah nasem tam mahmah in ah, tua takah pasal James a kici khat in zong sem hi ci. Jim. Tua leh hih Jim in ah nisimin ah a company nasepna panin an nek hun simin ah a inn mai-ah biakinn om ahih manin ah tua biakinn ah pai-in biakinn sungah lut den hi ci. Biakinn sungah lut den tak ciangin ah mite in zong lamdang sa, bang hangin ah hua Jim pen biakinn ah lut den hiam ci-in ah a ngaihsun zong om in ah, biakinn a cing, biakinn piara nasemte bangin ah hih pa guta hi ding hi. A lo kuan puan tawh, a nasep puan tawh, uniform tawh biakinn sungah hih bangah a lut pen guta nuam hi ding hi ci-in ah tua Jim i a lutna bang pen zui in ah, a nasep bang hih hiam, bang bawl hiam ci-in ah en in ah zui cik, zui cik thei uh hi ci. Tua leh hih Jim in ah bang hi hiam cih leh, a biakinn sungah hong lut in pulpit mai-ah ding in ah bang gen hiam cih leh, "Hello Jesus, I am Jim." Tua kammal bek pau hi. Tua pau khit ciangin ah ciah kik in ah na sem. A zing ciangin ah sun an nek hun sungin ah hong pai leuleu in ah biakinn sung lut in, pulpit mai-ah hong ding in ah, "Hello Jesus, I am Jim." Tua mah pulak ciah nisim in ah, a nasep sim in ah, hih Jim in ah biakinn ah hih kammal hong pulak khia den hi. Tua leh ni khat ni in ah a company nasepna uh pen patbawlna hi in ah, a patbawlna set uh ni khat ni in ah hong puak kham in ah, tua takah nasem honpi khat pen zato tung hi. Zato tung in ah, zato panin ah, tua dam lo a a kipuakte mahmah zong awng khengkhang in ah, siavuante bangin a natnate uh bawlsak pah henla, damsak pah henla, mun bang pia pah henla, lupna bang pia pah henla hileh a deih uh hi. Ahi zong siavuante in deih bangin ah hih lamdan mah in ah sawtpipi a ngaksak tak ciang, hih nasem mite zato sungah hong phun ngeingai zel in ah nisim in ah tua dan hong om den uh hi ci. Tua leh ni khat in ah, ni khat ni in ah, hih company sunga set a puakkhap laitakin Jim in zong liamma nei napi in amah pen nasia kisa khol lo in ah paipak lo hi tuak. A ni nih a ni thum khit tak ciangin ah Jim zong zato lam hong zuan hi. Hong gimsim tham, zato ah hong lum. Tua leh siavuanpa hong lut leh tua a beisa hun a zato sunga a awng khengkhang, a ciak khengkhangte pen dai dihde hi ci. Siavuanpa in bang ci hiam cih leh, bang hangin ah tuni zing lama a awng khengkhang hih mite dai dide uh hiam? Bang thu piang hiam? Bang lau, bang thu om hiam? Ci-in ah a dot tak ciang, tua mite in ah, huapa hang hi, huapa hua takah, ci-in ah Jim a omna kawk uh hi. Tua tak ciangin ah siavuanpa zong hong pai in ah Jim kiangah bang ci hiam cih leh, bang hangin ah, nang hangin ah hih mi nisim ah a gamlum a awng khengkhang pen gamdai den hiam ci-in ah a dot kik tak ciang, siavuanpa aw, hong gen leng pen um lo ding hi teh. Ahi zongin ah hong gen veve ding hing ci-in ah hih thu hih bangin ah hong gen uh hi ci. Hih Jim biakinn ah nisimin, "Hello Jesus, I am Jim," ci-in ah pai-a nisim a Pasian mai-ah a kipulak khiat detna hangin, zato ah dam loin ah gimsim thamin ah si ding zah dongin a gim laitakin ah, bangmah khua phawk lo zato sungah om, siavuan siamahte zong buai sim tham. Tua laitakin ah kua hong pai hiam cih leh, kuamah in a theih vet loh mi hong pai in ah, tua Jim i a lupna khuam lenin, "Hello Jim, I am Jesus," ci-in ah tua mi kuamah theih vet loh khat in ah tua lupna khuam hong lenin tua bangin a kam hong pau hi. Tua zato sungah a om mi khempeuh lamdang sa lua. Bang hangin ah hih i theih ngei vet loh mi khat, a mel mahmah zong a lamdang kei khat hong pai in ah, hih Jim i lupna khuam lenin, "Hello Jim, I am Jesus," ci-a pau den hiam? Tua hanga, tua taka a awng khengkhang, buaina khengkhang pen lamdang a kisakna le Jim nuntakna, Jim i nuntakna sungah biakinn ah pai in ah, biakinn ah Topa mai-ah kipulakin, "Topa, keimah hing. Topa, keimah hing. Topa, keimah hing. Topa, keimah hing, keimah hing." Pasian mai-ah ahihna bang tawh kipulak, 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 kipulak. Tua tak ciangin ah Topan Jim a dam loh beidong a lupna tungah zato mun a om laitakin, "Hello Jim, I am Jesus," ci-in ah Jesu pen gim lupna ah va hawh hi. Ute naute, i nuntakna sungah i haksatna khat peuhpeuh le lungsim beidong dikdekin ah i om hun om tak ciang, i belh ding Pasian lo kuamah om lo hi. Nuam i sak mahmah tak ciangin ah Pasian zong kiphawk loin biakinn zong kitung zo lo thei hi. Ahi zongin Topa'n hong phawk, hong mangngilh lo, hong taisan lo. Haksatna i tuah ciang zong hong ompih veve, hong kalsuanpih veve, hong tonpih veve hi mawk hi. Jim in a nuntakna sungah, Topa, bangbang ahi zongin ah ka nuntakna pen nang loin ah ka sep ka bawlna, hih company ah ka nasepna, hih ansai ka nasepna, hih ka nasepna pen hi thei lo hi, bangmah hi thei lo. Ka khasumte en dih ve Topa, piang thei kei, a ci ahi ve. Ahi zongin ah Topa'n Jim i thungetna, Pasian mai-ah a kisunna dawngin, "Hello Jim, I am Jesus," a cihna a thu bulpi in bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah amah a nusia lo a, ama tungah kinga a, amah beel a, amah muang a, amah Pasian a nei a, belh ding a a nei Jim nuntakna. Jim aw, tavuan hong la ding hi. Jim aw, na vaipuak ken hong sepsak ding hi. Jim aw, na haksatna khempeuh keiman hong sepsak ding hi. Na natna hong damsak ding hi. Na zawngkhalnate keiman hong puaksak ding hi, ci-in ah a damlohna zato munah Jesu a va hawh bangin, tuni-in ah i haksatna, i innkuan haksatna tuamtuam le i lunggimna tuamtuam, i beidonna tuamtuamte khempeuh Topa Jesu in ah kong puaksak zo hi, kong sepsak zo hi, kong bawlsak zo hi, ka zo zo hi, ci-in ah hong zawhsak khinta hi. Tu laitakin ah i omna leitang ahi America leitangah mikangte a tamzaw in a deih uh pen bang hiam cih leh ui, ui deih mahmah uh hi. Bang hangin ah hih ui deih mahmah uh hiam ci-in ah i kan tak ciangin ah a hang nih le thum om in cin. Ahi zongin ah mawtaw khawng ka hawl tak ciang ka dot theih khat le nihte in ah hih a ui pen ka lawm hoih pen hi khawng peuh hong ci thei. Ka pasal hi, ka zi hi khawng hong ci thei. Innkuanpih a zang a uite uh. Bang hanga innkuanpih a zang? Leitungah a taktakin ci leng Jesu a kici pen mikangte lak pan i ngah hi a, ahi zongin ah mikangte in Jesu pen zong nawn mel lo, deih bang zong nawn mel lo. Neih le lam le sum le pai le vanzat tuamtuamte kicing ta ahih manin, khatvei hih Kharo a library thakah Manglai sina pai ngei ka hi ve. Tua le lai hong hilh sia khat kiangah, "Christian na hiam?" ka cih leh, "Hi mah ing, kei pen Christian hing." "Biakinn ah Nipi ni sim na kikhawm ngei hiam?" ci ka hi ve. Tua le tua pa in ah bang ci hiam cih leh, "Khatvei kikhawm ngei ing, ka neu lai. Tua zong ka pi in hong paipih," ci e. Christian, ang biakinn a pai pen a neu lai, tua pen khatvei. Mikang a tamzaw in ah ui deih in ah lawm dingin, innkuanpih dingin hopih in ah, tua loneliness khat a thi cian mete. Lungleng khuangai, lungleng khuangai a om uh tak ciang, tua ui pen hopih paupih, amau bek in ah om, tua ui tawh kimawl ciamui, tua bangin ah ompih uh hi. Bang hang hiam cih leh hih mikangte a tamzaw in ah i Jesu pen lawm hoih pen ahih lam thei nawn lo ahih man a, a tamzaw in ah ui pen lawm a nei. Jesu a hopih ding uh sang ui hopih nuam zaw. Jesu lawm hoih pen a a neih ding uh sang ui peuh hopih nuam zaw. Tua ahih manin ute naute, a nuntakna sung vuah amau pen beidong kisa. Oh, ka u ka nau ka sanggamte nong it nawn lo, kuamah nong hopih nuam lo, ka lawm ka gualte nong taisan ta. Oh, kei hong don ding kuamah om nawn lo ci-in ah, a lawm a gual le a it a ngaih teng in ah a taisan khit tak ciang, ui khawng peuh tawh kihoho lel in ah, ciamuimui in ah lungnopna peuh na na zong uh hi. Tuni-in ah ute naute, hih bang hun laitakin hih leitangah i om zenzen hang, eite in ah Topa Jesu lawm hoih pen a neite hi hang. Halleluiah. Tua manin ah i haksatna khempeuh le i beidonna khempeuh zong Jesu ko in ah, Jesu sam in hi peuh leng, na haksatna a pualah dingin ah Jesu thanem lo in ah zawngkhal lo hi. Leitungah nungkum in ah Mission Sunday in ah ka na gen khat ahi. Leitungah, leitung mi tamcih taka tam, tamcih taka tam, tamcih taka tam sung panin ah Khristian pen tawmcik bek hi lingleng hi ve. Tua sungah Kawlgam bang pen tawmcik bek hi lingleng lai. Tawmcik. Tua sungah Zomite bang pen tawmcik liklik hi lai maw? Tawm mahmah. Tua sungah Khristian pen mi bangzah om a, Jesu a thei nai lo, Jesu a sang nai lo bangzah om ding hiam ci. Sani ni thunget khopna zong gen khin ing. Tu sung tengin ah ka ngaihsutpi pen, leitungah mi tamcih takin ah tam a, ahi zongin ah Khristian mi pen tam het lo. Tua sungah Pasian nasem a om zahzah sung panin ah 100 ah 10 bekin ah mission kammial nawk hi, ci lai zen hi. 100 ah 10 in mission nawk, Pasian nasem. A masa in ah Jesu van panin ah lei-ah hong tuaksukna pen kha tawh kisai hong tuaksuk hi a, kha gupkhiatna a ngahsate, a cidamsate, kha lamah a lawhcingsate, pumpi damna in zui ding, pumpi hauhna in zui ding, pumpi nopsakna in zui ding, neih le lam in zui ding, ci hi a, Jesu hong tuahsukna pen kha pumpi mahmah, Pasian tawh pumkhat innkuan khat i hih theih nadinga a bulpi hong tuaksuk ahih mah bangin, Jesu a thei nai lo leitungah mi hih zahtaka tam ding. Jesu a thei nai lo mi hih zahta sungah mission sem ding pen kua teng kipiakhia zo ding? Tun Facebook khawng, YouTube khawng pan zong mumu khin ni in ah, Hih i khangthakte full lam ZBCM cih khawng, Far East la khawng panin ah i khangthak pawlkhat amau gammial sem in ah, a gammial nawk in ah, a mialna mun ah, a mial i cih tak ciangin ah, hua lamah Muslimte, dawi bia mite, dawi le kau a bia, a singbul suangbul uh a ganhing khawng peuh a bia mite, biakna a nei lo mite lakah a va pai ngetnget uh hi ve. A gamtat khit vua leh thahlup i lianlian hi. Mission va kuan uh. A nuntakna uh piakhia. Si ding maw, hing ding maw kithei lo. Ka sih leh ka sih hi hen, ci-in ah i khangthak hun khat pen Zomi sungah Topa'n gammial nawk in ah hong puak ta hi. Ute naute, thu ngen ding hi hang. Hih gammial nawk i cih pen a thubaih hi lo hi. I nu i pa kingai hi. I u i naute kingai hi. I pawlpi ki-it hi. I sanggamte ki-it hi. Tua teng nusia ngam a ka sih leh ka sih hi hen, Topa nang a dingin gammial ah kuan ding hing, a ci ding pen ute naute kisam lai hi hang. Tua ahih manin ah hih gammial nawkna ah nungkum in ah a tamzaw hih a gamla gammial nawk nading gen ing in ah, tuni home mission hih i pawlpi sung le innkuan sung le ei mimal i mission ka na gen nop in bang hiam cih leh, pawlpi in zong mission hua lamah Kawlgam ah nei hi hang. Innkuan sungah mission pawlkhat om ding hi hang. Nu le pa in ah mission i sep ding, a sia i hih ding, i hihna ding tampi om ding hi. Mission koici sep ding i hiam? Tuni in ah ute naute, i pawlpi in ah Sani nisim in ah mission te a ding thu kingen hi. Sawltak a lian 12 a neu 5-na bang na ci hiam cih leh, Sawltak a lian 12 a neu 5-na ah, Peter pen thong sungah kikhumin Herod kumpipa in thah dingin ah thong sungah a khum laitakin, a kim a pam ah thongcingte in ah khau tawh khihin henin ah luppihin a ziat a vei-ah Peter kicing hi. Ahi zongin ah tua laitakin ah Peter adingin ah, Peter adingin pawlpi mite in ah lungsim kituak takin ah lungsim takpi tawh thu ngetsak uh hi. Topa in tua pawlpi mite thungetna, lungsim takpi tawh a ngetna uh dawngin, zan khat thu in ah, zan khat thu in a zing mahmah thong sung panin Topa in Peter kaikhia in khuavakna mun le suahtakna munah paikhiatpih hi. Ute naute, thong i cih pen khatna ah Jesu Gumpa le Honpa a sang nai lote ading zong thong sung mah hi. Nihna ah, nang tuni-in ah Pasian mai-ah, Pasian in nang hong dong ding hileh, nang le nang vangam tung lian dingin ah, vangam a tung lian dingin Pasian in na mai-ah hong dong hileh, Topa, Pa aw, na ci ngam takpi ding hiam? Jesu pen Pa, Honpa, Tanpa ding sang khin takpi na hiam? Tuni-in ah Topa hong hawhsuk in ah, aw, ZCC Columbus pawlpi mite, kei tawh nong kizom takpi uh hiam ci-in ah mimal hong sit hileh, tuni-in ah innkuan sungah mi bangzah cianin na om hiam? Na zi a cian kha ding hiam, na pasal a cian kha ding hiam, i tate, i nu i pa a cian kha ding hiam? Mission, i pawlpi adingin ah mission. Thu kingen in ah Sani ni biakinn sungah khitui naptui tawh thu kingen hi. Ute naute, tuni in ah nang zong hong zawn ing. Mission sem dingin nang zong hong zawn ing. Sani ni tukal pen sia in ah, hua mun lui ah, mun thak ah pai ding hi hang. Sani ni sim in ah, khitui naptui luang in ah khamangthangte ading, guih theih kham theih sungah a kidiah laite ading thu hong kingetsak ngekngek, thu hong kingetsak ngekngek hi. Tuni in ah ka nuntakna sungah kei siang nai kei veng aw. Tuni in ah ka nuntakna sungah kei Pasian mai-ah ka kisuanna om lai vaw, a ci i om leh zong Topa Kha Siangtho in hong hopih ding hi. Kha Siangtho hopihna hong pai tak ciang kha nin in zong hong zui pah ding hi. Tua ahih manin ah na lungtang sungah hih sep dingin ah hoih hi, Pasian thu tawh kituak hi na cih leh na na khensat pah lel in. Tua in ah nang pumpi Topa tatkhiatna, na lahkhiatna zong hi ding a, mission i cih zong tua zong hi pah a, tuni in ah nang mahmah na sian nai kei leh zong Topa tuni in ah siang nuam lua ing. Topa tuni in ah nangmah tawh kizopna sungah hih hong nawngkaisak thei, hong kisungsiasak thei, i sian loh tak ciang mi in hong nawngkaisak hi loin ei le ei hong kinawngkaisak hi zaw hi ve. Ei le ei kinawngkaisak, ei le ei kisuangsuang. Tua pen bang hiam cih leh kha nin in ah na tuah ci ve, na tuah ci ve. Nang Pasian ta dingin ah kilawm kei teh, nang Pasian tanu dingin ah kilawm kei teh. Tua bekbek tawh kha nin in ah hong kap, hong kap. Ahi hang Kha Siangtho in bang ci hiam cih leh nang pen Pasian ta hi ve teh aw, nang pen Pasian tanu hi ve teh aw. Nang pen Jesu in hong tatsa hi ve teh aw. Jesu sang khin teh, ci-in ah Kha Siangtho in hong hopih, hong hopih. Tua kikalah, tua kikalah eite khentat ding. Aw Kha Siangtho, nang hong deihzaw ing ei. Kha Siangtho, nang hong deihzaw ing, hong deihzaw ing, ka sungah hong luah in, ci-a Kha Siangtho mah munpi-ah i sapsap ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah leitungah i nuntak hun sungin ah a thupi penpen, nasep a thupi penpen in ah Pasian nasep mah thupi pen hi. Pasian nasep i cih in ah pastor sep zong hi pah lo a, evangelist vakkhiat zong hi pah lo a, gospel paikhiatna zong hi pah lo a, nang le nang, nang le nang Pasian mai-ah kizo taka Jesu sanga na kikhelna zong mission nang le nang a kisem hi teh. Tua panin ah na innkuanpihte, i u i nau sanggamte adingin ah Topa'n khitui hong luangsak ding a, hong kapsak ding a, hong nuisak ding a, veina hong neisak ding a. Hih USA kumpite in ah leitungah nasep a lian penpen ahih leh USA te i president sep hi, ci hi. Leitung bup van kawikawi, sai kawikawi uh ahih tak ciang a, ahi hang Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh leitungah nasep thupi penpen in ah khamangthang zongah kuankhiat pen thupi pen hi, ci e. Tua pen vantungah i kham lukhu ding, vanah i thaman ding. Tua ahih manin ah ute naute, thungetna in ah vanglian hi. Thungetna in ah man nei in ah, damlote zong damsak hi. I haksatnate zong thungetna mah tawh hawlkhia, nilkhia. Bang hang hiam cih leh eite pen Kha Siangtho i sungah hong om khin ahih manin, note pen Pasian note na hi uh hi, ci e. Pasian note na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh a siangtho mahmah Pasian, a vanglian mahmah Pasian in ah ama Kha Siangtho eite sungah hong koih khin ahih manin ei pen mihing mawkmawk hi nawn lo. Mihing mawkmawk hi nawn lo. Tua hi tak ciangah Topa ka nuntakna sungah a thakin ah 2023 mahmah nang mahmah a thuk zaw nong mu nuam ing. Ahih kei leh Topa 2023 sungin ah hih ka gawl zawh loh a tuamtuamte gawl nuam ing. Kha Siangtho aw, ka sungah hong huh in, hong panpih ngiat in. Koi cih leng hihte in paikhia zo ding ka hiam? Bang hang hiam cih leh hihte in ah Pasian tawh ka kihouna hong nawngkaisak hi. Nang le nang na om muan ah paupau lel ding. Hih in ah Pasian tawh ka kihouna hong nawngkaisak hi ci lel ding. Hong nawngkaisak ken, paikhia, paikhia. Tua mah kenken dingin ah hawlkhiakhia, hawlkhiakhia dingin na lungsim tawh na hawlkhiakhia phot lecin, tua ciang amah pen a sawt lo ah a lulua paikhia lel ding hi. I lungsim nasepna, i lungsim khettatna mahmah zo phot ding hi hang. Kha Siangtho in zong huh ding a, i zawhzawh nai loh thu tuamtuam la tuamtuamte hong zawhpih ngiat ding. Tukum pen 2023 pen Kawlgam panin a kong ciah tak ciang Topa in hong hopih bang hiam cih leh, hong theihsak bang hiam cih leh, tukum pen a lamdang taka thupha lianpi sang ding cih hong pulaksak mawk hi. Hih kammal hong pulak khiasak napi in tukum pen a beisa hih bang a om ngei lo leiba thangba honpi khat hong piasuk hi. Hih kikalah, hih kikalah la, a lamdang mahmah Topa nasepna hong genpak leng, nungah ka ciah dingin ah ka banah sum om lo. Ahi zong inn lam ban nuam, ciah loh phamawh ding. Sum leitawi vakin ah khi bank ah pai, ngah lo. Huntington Bank ah pai, ngah lo. Tulsa lam phone call, ko state dang pia kei ung ci. State dang ah pawlkhat phone call, ka deih zah hong pia zo lo, 1000 khawng bek hi ci. Sum zat ding nei lo, cimawh beidon. Bank of America pai lai ning ei. Ka nasep khawl in ah uah takah banah sum leitawi dingin ah va pai leuleu. Ban sung ka lut ma in ah mawtaw sungah ka lungsim hong tuisuah dekdek in ah, Topa, bang hangin ah hih zah takin ah sum hong hamsasak na hiam? Ci-in ah mawtaw sungah khitui tak kelkel in ah thu na na ngen hi. Ahi zongin ah tua takah Topa in bang hong hopih hiam cih leh, ka ta aw, hih sum haksatna maimai tawh lungkim in ah na na om, kei hong muang lo na hiam? Ci-in ah ka lungsim sungah theihsakna khat hong neisak hi. Tua teng tawh Bank of America lut nawn lo in ah ciah. Bang lo teng tawh Topa in ka zat ding sum pen ka deih zah hong musak. Hong musak, va ciah Kawlgam ah, va ciah in ah leiba honpi khat tawh hong ciah. Ahi hangin ah Topa hong hopihna pen tukum pen thupha lianpi sang dingin sum le pai zat zong nuamsa mahmah ding ci-a hong hopih hi napi in leiba honpi khat tawh USA leitang hong siksak kik. A hang thei zo nai lo tua laitakin ah. Om toto, om toto. Leiba nei ka hih manin, Topa, hih pen nong lohpih loh phamawh ding hi, cih bekbek lungtang sungah mawtaw hawl tua bek mah, Topa, ka leiba pen hong loh zosak ngiat ding tukum sungin ah, cih bekbek. Khatvei tak ciangin ah ka customer te ka hopih ding bang mangngilh in ah, Halleluiah khawng ci kha e. Ka lungsim sungah pen ka customer te om lo. Topa bek mah mitsuan in ah ka lungtang sung ngaihsut dang om vet lo. Topa, hih pen tukum in ah zawh loh phamawh hi. Hih pen i zawh loh phamawh hi cih bekbek. Tua leh khatvei mawtaw hawl. Ka lungsim sung bang suak hiam cih leh, va pai inla, hua takah thu ngetsak in, cih pen hong suak. Kei zong ka mawtaw khawlsak in ah, ka app op in ah, thungen in ah va pai. Tua ka pai tak ciangin ah, innteek nu le innteek pa in ah bang hong ci hiam cih leh, Sia Khai Bawi, leiba nei hi lo na hia, hong ci. Eh, ken ka leibat nang hong gen lopi, nang koi pan thei na hiam? Hong thei ing, na leibat nei hong thei ing. Tua ahih manin ah hih na leibat zah pen ko a vekin ah hong lohsak ding hi ung, hong ci. Ka laisai Topa, hih bangin ah nangma sawlna khat pai lo hi leng zong maw taw, hih bang kammal za lo ding hi tang a, ci-in ah ka ngaihsut, ka ngaihsut kik tak ciangin ah, aw, Topa in ah haksatna tampi hong tuakto, hong tuaktosak in, tuate tungah ama hoihna hong kilangsak nuam hi zaw in, a kei mahmah hong sinsin le hong sansan a na hi zaw. Tua pen Topa in hong phawksak lian. Ka laisai Topa, haksatna om lo hi leh hih bangin ah nang hong mu nawn lo ding hi tang a maw taw, ci-in ah ka lungsim hong tamzan lian hi. Tuni-in ah i haksatna khempeuh pen i lau le i sinkham pah ding hi lo hi. Nang a dingin ah bang suak thei hiam cih leh, nang a dingin Pasian tawh na kizopna suak thei hi. Na khitui luanna khempeuh zong Topa tawh na kinaina suak thei hi ve aw. Miphakte in ah kuamah in deih nawn lo, khuapi sungah kiomsak nawn lo hi. A pualamah kuamah deih lohna munah kikoih hi. Ahi zongin miphakte bang tawh kimu hiam cih leh hauhna tawh kimu hi. Tuni-in ah haksa i sak, i nuntakna sungah, i innkuan sungah, i beidonna, i natna, i satna khempeuh Topa tawh na kinaina ding hi zaw hi. Topa na muhna a thak hong hi, Topa in hong hisak ding hi. Leitungah ei lunggulh dan bekin hong piang le maw, Pasian kiphawk lo ding hi ei. Pasian nasep dan pen lamdang mahmah, lamdang mahmah. I upmawh loh tata, i upmawh loh tata Topa lampi hong tawnsak hi ei. Mihing lam panin a khatvei tak ciang hih i kisak luatna zong om thei. Ka sungah bang hong sukham lian hiam cih leh, Topa kiang bang ci hiam, bang ci ka hiam cih leh, Topa, a beisa hun in ah na mainuai-ah ka gamtat khelh leh na deih loh ka sep khelh tampi om hi. Hihte khempeuh hong maisak in. Hih bangin ah nangma zia le tong ngak zo lo in ah ka kampau khelh le a tuamtuam ka sepkhak tampi om hi, hong maisak in, ci-in ah tua kammal Topa tungah Topa in Kha Siangtho huhna tawh hong gingkhiasak hi. Leitungah khatvei tak ciangin ah hih mikangten ui peuh hopih in om laitakin, aw, Jesu lawm hoih pen na na thei hi leu cin maw? Jesu na na hopihpih hi leu cin maw? Na uite uh kisam lo ding hi ven, cih pen a thaka phawk kik e. Tua hi tak cianga a beisa hun khempeuh ah i beidonna, i khitui luanna, i naptui luanna khempeuh Topan mimal a dingin, innkuan mahmah a dingin ah Topan thupha hong hisak ngiat dingin, amah tawh kinaina le amah tawh kizopna a thaka zong hong hisak lai dingin, tukum 2023 mahmah zong Topan i innkuan sungah huan nguite khawng zong i lamet loh pipi a, a tamzaw hong lutsak ziahziah lai ding hi. Amen. En bel a lampi sial saksak thei in ah, ahi hang Topan pen ei lampi sial hong tawn loin ama lampi sial tawn e. Ang tua ama lampi sial pen en ngaihsut phak hi lo mete, ei theih phak hi lo. Pasian paizia pen lamdang mahmah, lamdang mahmah hi. Tua ahih manin ah leitungah a thupi penpen, a thupi penpen ahi innkuanpihte zong hi masa lo hi. I zi zong hi masa lo. I pasal zong hi masa lo. I tate zong hi masa lo. Nang le nang khatna ah mission kisem in. Nang le nang mission kisem in. Tuni-in ah kei Jesu Kumpa Honpa sang takpi ka hia leh, koi dan ka leh kingaihsutsut ding nisim a. Tua i kingaihsutsutna i lungtang sungah, i khuak sungah hong teng in, tua i ngaihsutsut tak ciangin ah, pawlkhatte in pen thu a gen tak ciang, tua bangin ah lunghimawhna na neih leh nang pen a piangthak nai lo hi teh ci. Tua bel a gente gen hi lel hi. Mi gen tawh buai lo ding. Nang le nang kingaihsun lel ding. Oh, kei pen piangthak taktak ka hiam? Khamuanna taktak nei ka hiam? En bel i Zokam ah khamuanna taktak khawng ci hangin, a hiang Lai Siangtho sungah nungzuipite in Jesu a san laitak un khamuanna taktak na nei hiam ci sese lo e. Kei nong um hiam? Nong up leh hong zui in. Hi ziauziau lel e Jesu a maw. Ei a bel i kammal zat zong tampi om in, a thuk nono, a thuk nono a kila toto in ah, tua tengin zong i mipi mahmah zong hong buaisak thei maw. Mi tawh buai lo ding. Nang le nang hi ziau. Tua hi tak ciangah tuni-in ah kei, oh, Topa Jesu amah a um mite a la dingin hong tuaksuk hi leh, ka nuntakna laktohna ka pa taktak ding hiam? Nang na na khentat peuh lecin a man hi ziau. Mi hong theihpih bua bang ngiat ci zong kul lo. Teci pang lo a piangthak lo ci zong kul sese lo. Nang na lungtang sungah Jesu tawh na kimu khin peuh lecin, koikoi ah na pai a, khual na zin ah, inn ah na om a, deih loh pen in ah nuntakna bei in accident maw, zingsang tho nawn lo maw, bang khat in ah na si phial zongin na kha vangam a tun ding tua thupi lel hi. Leitungah thupi penpen tua hi ziau. Mihingte i nuntak pen tun ciangin ah a sawt pen le kum 90, kum 100. Pongman pian a tai pen kum 80, 70, 80. A hiang tua ma pen bang hun a si ding kithei tuan lo. Tua hi tak ciangah hih kum tawm lingleng sung teng a nungta pak ding hi lel a, bang a le hih leitungah ka nuntakna, bang a le hih leitungah hih banga haksatna thuak a, gentheihna thuak a i cih hun tampi om ding hi. Khatvei tak ciangin ah, aw, hih dawi bia mite zong, milim bia mite zong hau mahmah lel lo maw? Khatpeuh semsuk leng e le i cih hun zong tampi om hi. Ute naute, hauhna hi masa lo hi, pilna zong hi masa lo hi. Jesu tawh nang na kimuh ding thupi pen a, tua na neih naknak le na nuntakna sungah nang le nang mission a kiman hi pah cin a, tua bangin ah nang le nang mission a kimat khit tak ciang, innkuanpihte ading, u le nau ading, nu le pa ding Topan khitui luangin ah hong veisak ding, hong kapsak ding, hong vakkhiasak ding, hong tangkhiasak dingin ah nang na nuntakna sungah Topan ama i ompihna a thakin hong tuam ngiat dingin, mite ading thupha hong hisak ngiat dingin, mite nek theih, mite i nuntakna a thahatsak, a khangsak hong hisak ngiat ding hi. I vekpi in ah dingto in ah lasakna khat nei nuam hangin.